Suzana Karačić. Ja sam stvorena da trajem. Odlomak. Nije me strah, ja sam sretna. Tek sada naslutiti mogu što život od mene treba. Nije me ničega strah, jer ljubav kroz mene blista. Od svjetlosnih niti svemira satkane su strune moga tkiva. Ljubav čistu propuštam. Nije da samo uzimam i primam, ja ljubav dajem, bistrom suzom ljubav emitiram. U vječnosti duše ljubav vječito traje. Kao iz čaše pune se prelijeva, sliva se ljubav i umiva ljudskost. Plimom i osekom oceane ljubav pomjera, život kroz mene ljubav prožima. Okružuje me kao meka magla, kao izvor jake vode, kao kiša iz proloma oblaka, ljubav beskrajna, božanska. I zato me nije strah, jer znam da sam bezuvjetno voljena. Blještim svjetlom nadarena, bujam okrunjena rajem. Ja volim, ja sam ljubav, ja sam stvorena da trajem.